Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di BBN channel. Kali ini kita ada mesin cuci rusak, suruh benerin. Coba ya kita lihat dulu ya. Kita tancapkan ke listrik ya. Nggak mau hidup ya. Mau mutar sama juga. Oke, kita lihat belakangnya ya. Kita buka dulu kabel-kabelnya, saya tahu dimakan tikus. Oh iya sahabatku, makan tikus kabelnya ya. Terus ya. Nah ini kabelnya makan tikus. Oh iya. Tikus. Masalah tikus ini. Tuh. Oke, kita akan diatasi ya. Kita sambung yang putus-putus ini. Bisa. Oke sahabatku, ini kita coba, sudah selesai. Nah ini kita sambung tadi ya, kita tancapkan ke listrik. Ini kita coba. Bentar ya. Awas dong. Yes. Oke ya, sekian dulu. Selesai ya. Ternyata tadi cuman digigit tikus kabelnya. Sekian dulu.